دونك ابخي تراساج ديال التابلو ستاتيستيك ديالنا غادي نمشيو نكملو لا كيسيون ديال تراساج ديال ليستوغرام. دونك ليستوغرام لي بوليغون دو فريكونس. دونك كيما قلنا الرماك ديالنا دي فات كو لي زامبليتود دي كلاس نو سون با ايغو, on va tracer un histogramme en utilisant les fréquences corrigées, c'est-à-dire les fréquences FI, on va les corriger. Donc en X, l'histogramme d'Yenner a découlé le chiffre d'inverse des variables statistiques, et en Y, a découlé les fréquences corrigées HI ou FI', donc égal à FI sur LI, donc les LI égale à I sur AR, donc inverse, ça veut dire AR sur AI FI, avec l'échelle à la 0,02 مليون 0,02 نقول باسكو الفريكونس نا با دونيتي ايغال 1 سنتيمتر. دونك اون رمارك لا بروميير كلاس عندنا كنشوفها كومونس دو زيرو, اي دونك اون va ajouter ان انترفال لا اس دامبليتود ايغال ا ار, c'est-à-dire la plus petite amplitude, de même dans la fin. Donc on dit doit le ou on dit doit فالتالي هاد لي دو كلاس اللي كنزيدوهم في الاول في التالي اش كيصلحوا لنا؟ كيصلحوا لنا بور سامبليسيتي ان بيتي بو داك لا فيغور اللي عندنا, سيتادير بور افوار اي فوار لا سورفاس délimité par le polygone, parce que on, par définition le polygone de fréquence mis en niveau en évidence dès que la surface délimitée par dès que l'histogramme la surface de l'histogramme Kamel, ce qui fait qu'un décalé un petit peu dès que l'histogramme dès AR bêche un tracé dès le polygone de fréquence. Et donc on a tracé l'histogramme et le polygone de fréquence même graphe, donc voilà. دونك سي سا, دونك ليستوغرام ديالنا هو هذا. دونك من 0 ل 1 كنمشي كناخد اش ان ديالي, من 1 ل 3 كناخد اش 2, من 3 ل 5 هي غادي حتى ل 10 كان تقريبا 0.2, سو كي في هاد ليستوغرام راني ديكاليتو باش ب ار اللي هي ايكال ا 1, دونك موان زان كيبدا لي موان زان حتى ل 0 ومن 15 حتى ل 16 سيغير 15 بلس 1 بلس ار. علاش؟ باش منين نجي نتراسي لو بوليغون دو فريكونس اللي هو ديفيني كنديرو داك لو سونتر ديال لي سومي ديال لي ريكتانغل, دونك هو هذا. دونك السومي ديال الاول هو هذا سيغير ديال ار الاولى اللي عندي. دونك ايتها كلاس عندها بلو سوبيريور عندها ملتيبل بار ار كنمشي كنرسم هاد لو ميليو. دونك كاين هنايا ميليو عاوتاني ديز بي, وهنايا ميليو, هنايا ميليو, هنا ميليو. دونك كندير كنلاصق هاد لي ميليو, دونك كنلاصق هاد لو بوان هذا مع هاد لو بوان هذا, بوي ابري هاد لو بوان مع هاد لو بوان, هي غادية. علاش كنديرو؟ كيما كتشوف هاد السيرفاس هادي اللي ناقصة راه ما هي الا هادي. دونك عاوتاني هاد الشبيه راه هو هذا, هي هادي هي هادي, عاوتاني هادي هي هادي, دونك يسون ايغو. دونك هادشي كامل في التالي ملي كنحيدو بحال هكا, دونك لو بوليغون سي هو اللي كيديليميتي لنا هاد لا سيرفاس ديال ليستوغرام. دونك لا سيرفاس ديال ليستوغرام كامله الا حيدنا داك لي بورسيون وحطينا البوليغون غادي نشوفو هي لا سيرفاس. دونك لو بوليغون هذا غادي تستعملوه هذاك سميتو ميو في دوتر ابليكاسيون غادي نشوفو ليكسبليكاسيون ديالو ولا ليتيليتي ديالو. Donc le polygone machine à la carrière, donc ce qui fait il a une utilité. Donc on a tracé le polygone de fréquence et l'histogramme d'Yenna, puis après radimchiou la question 4. Donc la question 4 HFR, galouna bien 9 entreprises ont un chiffre d'affaires moyen de 1 million dirhams. Donc galouna bien 9 Saoud عندهم واحد الشيفر حسبنا لو شيفر موين ديالهم هذا جبرنا 1 مليون درهم. ديتيرمينو لو شيفر دافير موين دي 40 زوتر انتربريز او كومونتي بيان سور il faut commenter parce que un résultat les calculants on ne sont pas des machines rien qu'un calcul du rakak mais il faut commenter, l'essentiel de tout ça c'est les commentaires. Et donc
on va utiliser la propriété li درتوها. Donc du fait qu'on بحال لي سيباريونا لا بوبولاسيون على دو، عطاونا واحد سو بوبولاسيون ديال نيف اونتربريز. دونك il faut extraire داك سو بوبولاسيون الثانيه باش نجمعوا لا بوبولاسيون كامله. دونك on va utiliser كما قلنا la propriété d'agrégation pour le calcul de la moyenne. Ce qui fait qu'il y a une population 1 et une population 2. Population 1 عندها فيها 9 entreprises. Sous-population 2 غادي يبقى لها 40 entreprises pour former la population كامله. Donc sachant que le chiffre moyen de 9 entreprises est 1 million de dirhams à des données, on va dans ce cas utiliser la propriété d'agrégation. La population P constituée de 49 entreprises. Donc on va subdiviser la population en deux sous-populations avec S, P1 et P2. Donc P1 constitué population avec E, faute quand même, de 9 entreprises dont le chiffre moyen est de 1 million de dirhams. Donc P2 constitué, P2 il y a sous-population des 40 entreprises. Des 40 autres entreprises que nous voulons calculer leur chiffre moyen, c'est-à-dire la donnée les narsana. Et donc, en tirant du tableau statistique le chiffre d'affaires moyen de toute la population, c'est-à-dire les 49 entreprises, les voilà. Donc, la sommation des FIXI qui est égale à 4,031 millions de dirhams. Donc, X bar est égal à 1 sur N, la sommation de I variant de 5, NI, XI égale à la sommation de I variant de 1 jusqu'à 5, DFXI qui égale 4,031 millions de dirhams. Ce qui fait la propriété l'agrégation est il y a X bar égale à F1, c'est-à-dire le pourcentage de la population sous-population 1, fois DAC, la moyenne d'IELA. Donc, plus F2. X2 bar. Donc, عندنا le F1, il y a 9 sur 49, c'est-à-dire la fréquence qui est de la population. Donc, fois X1 bar, il y a donné, plus 40 sur 49, fois X2 bar, il y a marfinage, égale le résultat qui est de tel que X1 bar, il y en a 1 million de dirhams, le chiffre moyen des 9 entreprises, S, X2 bar, chiffre moyen des 40 autres entreprises liées à un commun. Donc, application numérique, X2 bar égale à le résultat, qui est égal à 3,937 millions de dirhams. Et donc, il faut commenter bien sûr ce résultat. Avant ça, rejoignez-nous sur notre page Facebook et chaîne YouTube. Donc il faut commenter ça. Donc il a حسبنا le F2 ديال سو بوبولاسيون الاخرى غادي نجبروه 40 sur 49. Donc il a حسبنا غادي نجبروه calculatrice. Donc il a درنا 40 sur 49 donc fois 100 pour l'avoir en pourcentage, تقريبا قول 82%. Donc 82% de la population كامله ont un chiffre d'affaires كتشوفوا il est très proche de du chiffre d'affaires moyen total. Donc c'est comme si had les 40 donc les 9 عندهم un chiffre d'affaires les un petit peu moins élevé de 4 fois fad السوبوبيلاسيون الثانية سي تي بحال 40% تقرب 80% كي ديجاجي واحد الشيف تقريبا دافير اللي هو تقريبا الشيف دا مويان ديال توتاليتي بحال داك التسعود ما كيساهموش بزاف في هاد لو شيف دافير مويان ديال لا توتاليتي. ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. سي يا دي كيسيون دي سوجيسيون دي رمارك نيزيتي با ا nous contacter sur notre page Facebook, chaîne YouTube. Restez avec nous, c'est HD Cours et il y a plein de surprises. La prochaine vidéo sera sur le mind mapping, c'est-à-dire le traçage des cartes heuristiques, c'est-à-dire les cartes qui vont simplifier
لا ليكتور ديال دي شابيتر ولا الريزومي دي شابيتر. دونك غادي ندير واحد دو زيدي هاد ستاتيستيك غادي نديرهم في مان مابين بوغ ان تي بو نقرب لكم. وغادي تجبروا لوجيسيال ماند ماناجر 2012 فيرسيون بروفيسيونيل افيك الكلي ديالها سور نوتر باج فيسبوك. دونك راها ابلودي سور فورشيل. دونك تقدر تيليشارجيوها باش انستاليوها، راها سامبل ما كتحتاج شي حاجه، افيك كلي داكتيفاسيون في لافان دو تيليشارجمون. اي غادي ندير لكم واحد توتوريال صغير باش نقربكم لهاد من ماناجر. ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون اي ا بيانتو سي اش ديكور افيك فو.